Tuni-in Chin Service pan Zomi Tedim pau tawh kingai thei ta hi. Tu-in Lungdamna Lai Siangtho simna ngai ni. Lungdamna Lai Siangtho, Mate a lian 6, a neu 7 pan 15 ciang. Thu na nget uh ciangin i thunget sau le kingah diak ding hi, ci-a a ngaihsun Gentile-te bangin kam tampi na ngen kei un. Na Pa un kote kisapnate na nget ma nangawn un hong thei khin zo hi. Tua ahih manin thu na nget uh ciangin hih bangin na ngen un: Vantunga om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak hen. Na gam hong tung ta hen. Vantunga na deihna a kicin mah bangin leitungah zong kicing ta hen. Nisim a kisam an nek tuidawnte tuni-in hong pia in. Kote tungah hong mawhte ka maisak mah bangun kote mawhnate zong hong maisak in. Ze-etna hong thuaksak kei inla, hoih lohna pan hong honkhia in, ci-in na ngen ding uh hi. Bang hang hiam cih leh no tunga hong mawhte na maisak uh leh vantunga om na Pa un note mawhna zong hong maisak ding hi. Ahi zongin mite mawhna na maisak kei uh leh na Pa un zong note mawhna hong maisak lo ding hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen. Tu-in ah Pasian thu tangkona ngai ni. RVA ngai Khristu sungah kong it u le naute, tuni Pasian kammal i lungngaih dingin ah Mate a lian 6, a neu 7 pan 15 hi. Tuni in ah Topa Jesu'n a nungzuipite vantung thungetna a hilhna, hih vantung thungetna i a khiatnate i lungngai ding hi. Topa Jesu'n a nungzuipite kiangah, na thunget uh ciangun i thunget sau le kingah diak ding hi, ci-a a ngaihsun Gentile-te bangin kam tampi na ngen kei un. Na Pa un note kisapnate na nget ma nangawn un hong thei khin zo hi, ci-in ah Topa Jesu'n a nungzuipite hih vantung thungetna a hilhna hi. Eite thu tampi tak ei ut bangbanga i nget tak ciang, a saupipi i nget tak ciangin ah en a ngah dinga ei zong khat veivei ciang kingaihsun thei mah hi. Ahi hangin ah Topa Jesu'n ah tua dan a ei deihna banga thu ngen lo dingin ah amah i ung hilh a picing mahmah hih thungetna i ngen ding hi. A nungzuipite kiangah hih thungetna na ngen un, ci-in ah a nungzuipite a hilhna hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu'n ah, tua ahih manin thu na nget uh ciangun hih bangin na ngen un, ci-in ah vantung thungetna a hilh hi. Tua hi leh eite hih vantung thungetna pen ei i neu lai pekpek pana Pasian thu i sin tak ciangin ah Sunday school sia siamahte, sister-te, brother-te na eite thu ung hilh a, ei zong i neu pek pana hih thungetnate pen i ngah hi. A lot a kingah a, Ave Maria thungetnate a lot a kingah, upna kiciamnate, itna, lametna, upnate, hih thungetnate ei a lot a kingah mang hi. Ahi hangin zong eite a khiatna in hoihtak i tel hiam? I thungetna ciangin ah hih pen Topa Jesu'n ung hilh thungetna hi, ci-in ah hih a khiatnate in hoihtak i tel hiam, ci-in ah tuni lungngai kik ni. Thungetna i cih ciangin ah ei i pumpi a ding bek hi lo-in ah i kha a ding zong a thupi mahmah thungetna hi. Mi siangtho Paul in ah tawlnga loin sunin zanin thu ngen un, ci-in ah ung hilh hi. Tua hi tak ciangin ah hih thungetna i cih tak ciangin ah hih thungetna i pauna tawh i pau, hih thungetna i nget taktak maw, hi kei leh hih i ngen ziau maw, ci-in ah tua zong khat veivei ciang ei lungngai kik ni. Bang hang hiam cih leh eite hih dan a bangmah lungngai lo a, ei ut bangbanga thu i nget tak ciangin ah tuni Topa Jesu'n a nungzuipite a gen mah bangin Gentile mite mah bangin tampi tak ngen ding kisam lo hi. Ei utna bangbanga ngen ding hi lo hi. Bang hang hiam? Thu i nget tak ciangin ah lungngai taka eite thu ngen a, hih thungetna i cih tak ciangin zong Pasian, ei thungetna hangin ah Pasian a lungsim kikhial ding hi lo-in ah, ei thungetna hangin ah Pasian i deihna hih leitungah ahi zongin ah Pasian i deihna bangah eite i kamta dingah ei thu a ngen hi. Bang hang hiam? Pasian in ka deihna ung theih nadingin ah ci-in ah ei thu a ngen hi lo a, Pasian i deihna banga i gamtat ni dinga ei thu a ngen hi hang. Tua in ah Pasian in eite ngetna khempeuh hi lo a, Pasian in eite i nget ma in ah hong thei khin ahih tak ciangin ah tampi tak ei ut bangbanga i ngetnate pen tua pen hih thungetna i a hneta rah hi lo hi. Tua hi tak ciangin ah Topa Jesu in ah a nungzuipite kitel takah a hilh a, thu na nget ma un vantunga om Pa in na kisapna uh a vekpi a thei khin ta hi ci-in a gen hi. Tua hi tak ciangin ah eite thu nget ciangin koi dan kingen ding hiam? Thu nget tak ciangin eite deihna khempeuh maw, hi kei leh i kisapna khempeuh hong pia dinga thu ngen ding maw? Tuni ngaihsun kik ni. Naupang khat in a pa kiangah amah i deihna a ngah donga a ngen, tua dana thu ngen ding maw? Tuni Topa Jesu hong hilhna ah tua dan hi lo hi. Tua hi leh thu nget tak ciang bang ci ding hiam? Thu nget tak ciangin ah nisima zansima thu ngen ding hi. Nisima zansima i nget tak ciang zong Pasian kiangah ngen ding, bia ding, thum ding, tua ahih leh en bang ngen ding, bang thum ding hiam? Ei i deihna, ei hoih, ei mihing a ding a hoih penpen i kisaknate en ngen ding maw? Hi lo hi. Thungetna hoih penpen in ah bang hiam? Pasian kiangah i nget tak ciang ahi zongin ah, Pasian kiangah i thum tak ciang ahi zongin ah, eite Pasian in amah i, Pasian i lungsim mah banga Pasian i deihna eite zong i zuih zawh nading thungetna, tua pen a hoih penpen thungetna hi. Tua hi leh tuni vantunga thungetna in eite bang hong theisak hiam? Thu i nget masa in ah, vantunga om kote Pa aw, na min siangtho kizahtak hen ci-in ah en thu ngen masa hi. Bang hang? Tua pen Pasian hi ci-in ah ei i theih nading hi. Pasian deihna, Pasian pen kua hiam? Ei mihingte tawh kibang lo. Ei sanga a sang penpen Pasian in ei mihingte i tel zawh loh, i muh zawh loh ahi hangin ah Pasian pen eite tawh omkhawm Pasian hi ci-in ah i tel nading hi. Tua hi tak ciang, tua bek hi lo in ah, na min siangtho kizahtak hen. Topa i Pasian pen siangtho ahih manin ah a min zong i zahtak ding kisam hi. Eite Pasian min thang zatzat ding hi lo a, bang hang? Siangtho ahih manin ah eite Pasian, na min siangtho kizahtak hen ci-in ah thu kingen a, Pasian bia ding, amah min siangtho ahih manin ah Pasian min eite thei dingin ah midangte zong pulak kik ding hi ci a khiatna hi. Tua hi tak ciangin ah en Pasian kiangah bang thu ngen ding hiam? Pasian in ei deihna hong pia dinga thu ngen ding maw? Hi lo a, vantunga na deihna a kicing mah bangin leitungah zong kicing ta hen. Vantunga na deihna a kicing mah bangin leitungah zong kicing ta hen ci-in ah thu kingen hi. Tua hi tak ciangin ah ei deihna hi lo zaw in ah Pasian deihna hih leitungah hong om nadingin ah i ngetna in tua thungetna hi. Khiatna in bang hiam? Pasian in eite hong uk ding, Pasian kammalte en zui ding, Pasian thukham nam sawmte en zui ding, Pasian kiangah ei upna, i muannate pulak ding hihna thungetnate ahi hi. Tua bek tham lo in ah eite ka hauh nading tampi tak, sum tampi tak ka neih nading Topa Jesu in ah eite thungetna hong hilh lo hi. Bang hong hilh hiam cih leh, nisima kisam an nek tuidawnte tuni in hong pia in. Eite nisima ding Pasian in hong theih, hong tel a, nisima ding Pasian in eite hong nusia lo hi. I sih dongin Pasian in hong nusia lo a, eite nisima i nek ding, i dawn ding Pasian in hong pia den hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian in eite hong nusiat loh lam phawk a, eite Pasian kiangah i upna a khang semsem zaw nading ahi zongin ah Pasian in ei nisima i nek ding, i dawn ding hong vaihawmsak den hi ci-in ah i theih ding kisam hi. Tua hi lo in ah eite leitung buainate, hauhna, sum le paite tawh a buaite in ah nisima a ngah nading ngaihsunsun dinga thungetna ding zong phawk kha thei lo ding hi. Thu a nget tak ciang zong amah i deihna, Pasian deihna hi lo in ah amah i deihna Pasian in a piak nadingah zong thu tampi tak ngen thei kha ding hi. Ahi hangin ah Topa Jesu in ah hih dana thu ngen lo ding hi ci-in ah tuni eite Pasian tate a thakin phawk ciat kik ni. Kote tungah hong mawhte ka maisak mah bangun ko mawhnate zong hong maisak in. Hih tengah mawhna, Pasian in eite ung maisak nadingin ah ei tungah ung mawhte maisak masa ding kisam hi. Pasian kiangah mawhmaina ngenna in mi ung mawhte en i maisak kei leh Pasian in zong ei i mawhnate ung maisak lo ding hi. Tua bang hi lo in ah eite mihing i cih tak ciangin ah mawhna khialhna kinei a, Pasian i itna, Pasian i hehpihna a kisam ei mihingte hi hang. Tua hi tak ciangin ah Pasian i hehpihna ngenna, ei mawhmaina ngah a, ei ung mawhte mawhmaina i piak zawh kik ding zong i hanciam ding kisam hi. Mawhmaina i ngah khit tak ciangin ah hih mawhmaina ken ngah ta hi ci-in ah a kei tawh bek mansak lo dingin ah ei tawh i kinaipihte, ei tungah ung mawhte zong hih mawhmaina i piak kik ding kisam hi. Hih mawhmainate in i piak khit tak ciang Pasian in zong eite mawhmaina ung maisak ding hi. A tawpna in Topa Jesu in ah bang tawh, thungetna a tawpna bang tawh khum hiam cih leh, ze-etna hong thuaksak kei inla hoih lona pan hong honkhia in. Hih leitung pen ze-etna tampi tak om hi ci-in ah eite i theih kik ding kisam hi. Dawi ze-etna i hi zongin ah ei nisim ah i thuak ze-etnate, i lungsimte hi zongin ah deihgawhna, kiliansakna, tuate ze-etna tampi tak, en i muh theih loh ze-etnate, i muh theih ze-etnate tampi tak om hi. Tua teng panin ah ei Pasian muang a, Pasian it a, i kim i pam a om ze-etnate i thuak zawh nadingin Topa Jesu in ah eite hih thungetna tawh ze-etna hong thuaksak kei inla hoih lona pan hong honkhia in ci-in ah vantung thungetna Topa Jesu in ah hong khumsak hi. Tua hi tak ciangin ah eite tuni i thunget tak ciangin ah hih vantung thungetna i nget mah, i nget tak ciang zongin ah ei i thungetna pen en i tel hiam, thu i ngen taktak hiam ci-in ah a thakin lungngai kik ni. I thunget ma in ah Pasian in ei i kisapnate a vekpi a hong theisak khin a, i thunget tak ciang zong ei thu a ngen taktak mah hiam? Ahih kei leh hih Gentile mite mah banga thu tampi tak ngen in Pasian i deihna amah tungah a tungsak ding hi lo in ah, amah i deihna Pasian in a piak dinga a ngen mite zong i hi kha ding lauhuai mahmah hi. Tua hi tak ciangin ah Pasian i hehpihna, Pasian i mawhmaisaknate zong a, eite zong mite in ung mawhsakte i maisak zawh na kik ding hanciam a, Misiangtho Alphonsus Liguori in bang gen hiam cih leh, gupkhiatna lampi a man penpen in ah thungetna hi a, siatna lampi a man penpen thunget lohna hi, ci. Tua hi tak ciangin ah eite thungetna i cih tak ciangin ah i deih ciang ngen ding, i deih loh tak ciang ngen lo ding hi lo in ah, nuntak tawntungna a zong mite, gupkhiatna a zong mite in ah nisim naisim a, i deih loh hun, i man hun, i man loh hun hi ta leh thu i ngetnate a hun i piak zawh ciat nading, i thungetnate tel a, Pasian kiangah Pasian hehpihna, mawhmaisaknate a zong mite i hih zawh nading hanciam ciat ni. Mawhnei mite hangin mawhsakna a thuakpa, sisan a luangkhiapa, hong it ka Topa. Migilote'n satkawm, linglukhu zong khusa, mawhna nei lopi-in singlamteh tung hong si. Jesu, hong itna in bangzah lian hiam? Jesu ka Topa. innkuan nuntakzia tawh kisai theihhuai thu tuamtuamte ngai ni. RVA Zomi Tedim tongluan a za ngai nu le pa u le naute aw, na tanu na tapate Pasian tawh a kinaizawk theih nangin ci-inah thu nam sawm tawh keimah John Kap in kong tangko ding hi. Nambat khatna ah, na naupai a kipan na awging tawh thu ngen in. Na sisan tawh hong nungta na ta pen na aw mah a zak den ding thupi mahmah hi. Tua ahih manin na hih theih zahin lungduai takin thu na ngetzawh nangin a hun na piak ding kisam pha mahmah hi. Hong nawngkaisak theih a om lohna, nuamtaka na om theih nading mun teel hamtang in. Tua munah Pasian thu na lungngaihzawh nading hanciam in. Tua mah ciangin na lunglut pan ding hi. Ni khatin nai khat sung bang na hun pia inla, na lungsim gawm tuahin na pai naungek adingin thu ngen ni loin, thu na nget ciangin na naupai zawt kawmin thu ngen inla, tua ciangin na naungek in thu na ngetna lam hong thei pan ding hi cih thu phawk in. Nambat nihna ah, na tanu na tapate biakinn ah Missa biakpiakna paipih zel in. Thuzui nu le pa pawlkhatte in a tanote uh biakinn sungah om mawh lua, kimawlmawl uh, gamlumsak lel, awnggawp lai, a kikhawmte nawngkaisak lel ci-in naupangte Missa biakpiakna ah a paipih nuam lo tampi tak kiom thei hi. Ken bel biakinn kikhop ding le Missa biakpiakna a omna peuh ah naupangte tonpih den ding pen tha kong pia nuam mahmah hi. A zenzenin naungek a kum tawm laite pen biakpiakna sungah a kahkhak zenzen le a kap le naunawi pia-in kikhem thei laibuang hi. Tawm a lian zaw deuhte ahih leh biakinn sung khawngah taisuk taito a a om leh biakinn pualamah tawm khavei samkhia-in ama lungkim zah khat kimawlsakin tua khitteh amah tawh Missa sungah nuamtakin na kihel kik theih nangin hanciam in. A zenzenin na naupang pen hong kikhel tuan kei a, hong kapin a ngeina bangmah ahih leh a pualamah samkhia-in damtakin biakinn sungah Missa i thupitna le biakinn sung zahtakna ding le koici banga om ding cihte hoihtakin gen in. Na tano pen biakinn sungah hong kah ciangin thakhat thu-in bengin, kiu-in, kaigawpin, taigawpin biakinn pualamah na otgawp leh na naupang in Nipi ni kikhopna ah biakinn kikhop pen hong lunggulh nawn lo ding cih phawk gige in. A taktakin ci leng amaute pen naupang bek hi pan a, eite in amau munah mun la kikin i theihsiam ding kisam pha mahmah hi. Amau gual, amau kum pen minit 20 sanga a tamzaw lunglut nawn lo uh hi. Naupangte tawh hih bang buaina pen kilunggim bawl pah kei in. Naupangte pen a kum uh a tawm lai uh hangin eite thugente le i thuhilhnate hoihtak ciamteh thei hi cih phawk gige in. A thupi mahmah khatah na naupangte hangin tamveipi biakinn sung pan a pualamah paikhia-in naupangte khemin na pusuah leh Missa biakpiakna man nai lo hi cih phawk gige inla, a pualam pan biakinn sung na lut kik ding mangngilh peuhmah kei in. A thumna, nitak na lup ma-in na tanote tawh thu ngen hamtang in. Na tanote tawh lupna gei ahih kei leh Pasian tau mai-ah thu ngen zelzel in. Naupang i cih pen a hoih le a hoih lo kigawm a, a cing nuam, a zui nuamte ahi hi. Tua ahih manin na thunget pen na tanote in hong zuih theih nading le hong etteh theih nadingin lamlak masa in. Naupangte in na thunget ciangin bang ngen na hiam, koici banga thu ngen a hiam, koici bangin thu ngen na hiam cih hong ngai-in hong en cik gige hi. Pawlkhatte leuleu thunget laitakin hong paupih ding uh a, nau milim khawng tawh hong kimawlpih ding uh hi. Na puante hong kai-in hong nawngkaisak ding uh a, tua hun ciangin nang bang hih ka hiam cih pen na tanote tungah ama tel theih dingin hoihtakin gen in. Tua na gen ding a hun pia in. Thungetna munah amaute hong kihel theih nadingin sam den in. Tuni tak Pasian tungah bang lungdam ko nuam pen na hiam, bang thupha ngen nuam na hiam ci-a kipan hih bang thudotnate na dot hangin amau lamdang hong sa ding hi. Singlamteh ciaptehna koi banga kibawl cih hilh in. Naupangte a neu lai mahin a khut lenin singlamteh ciaptehna tawh thungetna kipattah tangtang ding kisam pha mahmah hi. Thunget na sinsak le a hun sausak kei in. A hun na sausak le amau na dang khat hong sepsan ziau lel ding cih phawk in. Nambat lina ah, Na tanote Jesu, Maria limte tawh kimusak den in. Catholic thuzui inn kimah Pasian tau om ding pen a kilawm mahmah le a etlawm mahmah ahi hi. Pasian tau pen innkuan kim batzawhna munah koih ding hoih pen hi. I tanu tapate in Jesu, Maria le misiangthote limte a muhzawh dingin bawl ding kisam hi. Naupangte pen Pasian lim le misiangthote lim tawh i muhsak den ding zong thupi mahmah hi. Naupangte i cih pen hih bang hun a neu lai mahin hilh leng theihtheihna zong manlang mahmah hi. Kum 5 a phak ma-in a thupi Pasian kammal le Pasian zia le tongte sinsak kholh ding kisam mahmah hi. I lupna khan sungah zong singlamteh Topa Jesu lim le Tonu lim ahi zongin, misiangthote lim ahi zongin le hong kem vantungmite lim ahi zongin i koih ding kisam mahmah hi. Nambat ngana ah Pasian tawh kisai video-te ahi zongin, laibute ahi zongin amau teelsak in. Lai Siangtho sunga om tangthu tuamtuamte zong genzel inla, amau deih tangthu zong genzel in. Pasian thu tawh kisai video-te amau tawh enkhawmin a tel theih dingin genzel in. Pasian thu le la tawh a kibawl VCD khui, video khui kizuakna mun pai-in amau deih khuite teelsak in. Hih bang dan pen Jesu, Maria, misiangthote thute gen theih nadingin a ol mahmah le a lungnophuai, a deihhuai mahmah lampi khat ahi hi. Nambat gukna ah pawlpi sung nasepna khat peuhpeuh ah kihelsak in. Naungek Jesu kipawlna sungah na naupangte zong kihelsak den in. Lasakna limlanate ah zong kihelsak in. Hih bang kipawlna ah ut nak le kham peuhmah kei in. Amau muhna, theihna ahi zawhzahin sinsak den in. Amau hanciamna a gualzawhnate lungdampihin pahtawi den in. Tanu tapate pilna hangin nu le pate kipakin amau gamtat hoihnate hangin Pasian in hong it mahmah hi cih pen theisak hamtang in. Nambat sagihna ah mihingte nuntakna sungah kicinna om lo hi cih na naupangte theisak den in. Tagah sang naupangte, a genthei a cimawh sang naupangte kiangah naupang zato khawngah ahi zongin i naupangte paipih in amau tawh kimukhawmin kiholimin khat le khat kihehpihna le kitheihsiamnate tawh ki-itnate lah theih nadingin hun hoih khat la in. Tua in zong hun hoih mahmah, thu hoih mahmah khat ahi hi. Innkuan mangkua sungah nu le pate tawh kimtaka omkhawm thei lo naupang tampi tak om hi cih limtakin theisak in. Tua naupangte tungah hehpihna le theihsiamnate, itnate a neih theih nangin gen in. Naupangte khempeuh in itna a neih ding thu zong limtakin theisak in. Amaute pen a mit mahmah tawh a muh theih nadingin lamlak inla va paipih in. Inn ah kaikhawmin kimawlna a tuamtuam tawh lungnuamsak in. Nitak ciangin Pasian video khui enkhawm zel in. Hih bangin nasepna hangin na tanote pen naupangte khempeuh in hih bang hun hoih ngah lo hi cih hong thei ding uh hi. Mihing khempeuh pen nuntakna a kibang hi cih zong theisak in. Kimawl hun ciangin kuamah kideidan lo ding le koi mun koi munah a tung zongin mite huhin a kipawl theih nadingin hilh zel in. Nambat giatna ah na tanu na tapate pen leitung piansakna khempeuh theisiam a, leitung kimvelin pai kawikawi ding zong kisam lo hi. Pakkungte lakin la tua a hoihnate tawh thu hilh in. Pa Pasian pen ama bawlsa na khempeuhte tungah nungta den hi cih zong theisak in. Vantung, tuipi, ni, kha, aksi, mualte le singkung lopate khempeuh pen Pasian bawlsa hi cih zong theisak in. Vantung aksite khempeuh simsak sin inla, tuipi a thukna bangzah a pha diam cih gensak in. Pasian hong itna pen tua sangin thukzaw a, tuate sangin lianzaw zaizaw pek hi cih zong gen in. Pasian hong itna pen vantungah aksite bangin ahih kei leh gun gei-a sehnel zahin gen zawh loin hong itna kigen zo lo hi cih telsak in. Kim le pama omna khempeuh pen Pasian bawlsa ahihna thu telsak in. Naupangte tawh khualzin khop zong pen Pasian bawlsa na khempeuh gen nadingin mun hoih mahmah khat zong ahi hi. Nambat kuana ah na tanu na tapate pen ngah nading sangin piakkhiatna ah lungnopna omzaw hi cih zong theisak in. Hih bang thu le late na hilh ciangin Christmas hun sung hileh kilawm phadiak hi. Bangmah a nei lo a genthei naupangte piak ding lim tuamtuam ahi zongin, puansilh nikten ahi zongin, amau deih khat lei-in tua vante tawh va pai-a piakkhiat ding le na tate zat nawn loh kimawlna tuamtuam zong kipia thei hi. Hih bangin i bawl sawm le i naupangte tawh bawlkhawm a, amau lungkim dingin na bawlpih ding thupi hi. Hih banga a genthei naupangte huhnopna lungsim a neih theih nadingin panta in. Midangte piakkhiatna a neih khitteh a lungsim sungah bang ngaihsun hiam cih dongkik sin in. Midang khatpeuh tungah huhpiakna pen Pasian in thupha pia ding hi cih zong theisak in. Piakkhiatna i neihna hangin bangzah takin lungnopna ngah i hiam cih zong hoihtakin gencian in. Nambat 10na ah, na tanu na tapate in lungdam a ko thei dingin hilh in. Pa Pasian in eite tungah bangmah a kisam het loin na khempeuh ah thupha hong pia hi cih gen ding pen zingsang an nek hun, sun an nek hun le nitak an nek hun sung pen a hoih penpen hun hi ci hi. Sabuai tungah a kilui an nek tuidawnte khempeuh pen Pasian hong piak hi. Tua bek tham loin Pasian in thupha hong piakna dingin thu i nget tawntung ding le thu a nget theih nadingin hilh ding kisam mahmah hi. Tanu tapate pen nang mahmah in a munah pai-a na lahna in a hoih penpen lamlahna cih phawk tawntung in. Bang hun bang hun ahi zongin Pasian tungah lungdam a ko thei dingin hilh hamtang inla, thungetnate zong kizuisakin ngensak in. Na naupangte pen na tung panin bangzah pilna siamna ngah ka hiam cih hong theikhia ding uh hi. Tuni-a i tangko tanu tapate Pasian tawh kinaizawng nang cih nam sawmte i ngaihna i zakna tungtawnin i biak Topa Pasian in mimal kim ciat tungah i bangkua sung innkuan sung ciat a zang siam dingin a zang thei dingin i Topa Pasian in thupha hong pia kim ciat ta hen. Lungdam hi. RVA Chin Service panin Zomi Tedim aw tawh lungdam thu tangkona kiman ta hi. A za a ngai nu le pa u le naute aw, Topa note tungah thupha namkim hong pia ciat ta hen. Mangpha.